Dari data Dinas Peternakan, sudah 17 ekor ternak yang mati secara mendadak yang diakibatkan penyakit ngorok. Sedikitnya 700 ekor kerbau lainnya di Desa Teluk Leban terancam ikut terjangkit. Pihak Dinas Peternakan yang melakukan pengecekan dan pemeriksaan medis, ternyata kerbau warga positif terserang penyakit ngorok. Untuk mengantisipasi penyebaran penyakit yang disebabkan oleh bakteri tersebut, Dinas Kesehatan Batanghari telah menurunkan tim yang terdiri dari 17 dokter hewan. Tindakan yang dilakukan adalah melakukan penyuntikan massal dan telah disiapkan obat sebanyak 30 botol. Riki Ahmad, Jambi TV.